Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News mansa ge haimena je kelum. Namai keramkeu hezie 19 kum 2022 dam mai gu Zeme News mansa ze i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zenai keramkeu hezie 18 kum 2022 hemamai ge Meteorological Department, IMD me ne sa ze North East ge state teset ge tingruibe ze lang mengeu ne tingrui ndo dai gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze tingkai guibe du Bay of Bengal gene tingkai gui hang ze North East state teset ge tingkai gui nchi ze gui gu lei ze kacheu lei. Zai tingka kecheibe zai tingrui ka'nchibe zai tingkai gui ka'nchibe state teset ge lang mengeu ne tingrui zai tingkai gui ndo dai gu lei ze kacheu lei. Zai penui ne aige state ze mention tew gaibe Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura zai Sub Himalayan zai West Bengal zai Sikkim, aime state teset ge lang mengeu ne tingrui zai tingkai guibe ze te ndo dai gu lei ze kacheu lei. Zai IMD me ne rangbe tak ge Assam benai Meghalaya ge aize lang mengeu ne tingruibe ze tingrui nchi ze rui dai gu lei ze kacheu lei. Zai Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Sub Himalayan, West Bengal zai Sikkim aibe state teset ge du tingkai guibe ze du tingkai du gui nchi sang ze gui gu lei ze kacheu lei. Zai Bihar, Jharkhand, West Bengal, Odisha aibe state medai ge du lang mengeu ne tingruibe, tingkai guibe, tingka kecheibe, aibe ramme wang gu lei. Chipau ziegene anui lungbe ge mâ kata leine ge lang mengeu lung ge lung ze lung ting dai ra hangge nang gu de lei kacheube ze Zeme News mansa lam gene nangnui haimena ze pau gai kedai de lei. Zenai keramkeu hezie 18 kum 2022 hemamai ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh Delhi tat ze PM Narendra Modi je kahedau de lei ze kacheu de lei. Zai aize Manipur gu Chief Minister N Biren Singh pakenabe Chief Minister Manipur gu tew kakedaibe ge railangbe tew ze namai gene pechu Manipur gu Chief Minister pakenabe tew ra hangge kai dai lube chângge India gu Prime Minister Narendra Modi zu kahedaube ze railangbe lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh India gu Prime Minister Narendra Modi du kahedaube ze Manipur ge development nto chu rabe hangge tâtew ra hangge mpau de lei, zai airunne mak ze Manipur ge desi yibe tâtew rabe hang du kampau de lei ze sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne India gu Prime Minister PM Narendra Modi je Delhi gene hedau lube chângge pe gu Twitter ge pa ne raw gai ze Manipur state ge railangbe ge corruption ze tew ngga rai gu lei ze kacheu lei, zai pakenabe ge drugs tew zai drugs zom ramme ze tew ngga dai gu lei ze kacheu lei. Zai Assam Nagaon Karbi Anglong District border taige mina hangna nggeuki hezai kedibe ge ngaikeu di ze penai chit lam chi ta dibe ze zenai hezie 18 keramkeu kum 2022 hemamai gene penai gu kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu lei. Policeme ne sa ze penai zi ze Sajadul Islam benai Raj Bora lei ze kacheu lei. Zai penai ze hetia waterfall pi ra hangge tatbe ne penai du ze tew ngga ni ku lei ze kacheu lei. Chi waterfall hetia ngkia tatbe ge mina hang medaime tat lei ze sa lei. Zai chi hang medaime tatbe ge mina hangna a wang di kagene hangna du ze tew ngga ni de lei. Chize policeme chî lube luage localme je neu lu ze penui peu de lei, zai chi peu peu ze ndamai nthakmai kunta kechum pi hi gene chi kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai Assam Gohpur kacheube ge pechapeu ne pepai du hegei ne lakchat ni de lei ze sa lei. Zai chi hegei ne lakchat lu ze pepai du ze pa ne water tank lungge kai lu ze hebai ni de lei ze kacheu lei. Zai chize localme ramme chî lube luage policeme je inform tew gai bei ze policeme ne pe ki ge raid tewbe gene pe ki check tewbe gene chi water tank lung gene chi chepai gu kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai chi rehangpeu du ze policeme ne nîm lu ze kebang ge kai ni de lei. Zai Assam Umrangso Dima Hasao District ge mina hangkatpeu hepa tew makbe ze hepa mushroom ze tew gai lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Mansapaume ne aige pe zi rang gaibe tak ze Manik Kurmi ze kacheu lei. Zai chi hepa tew makbe ze poison hepa ze pe kibau menui penui tew tew de lei ze kacheu lei. Kagene chi pe kibau mâ chai mak kagene mina hangkat ka chi hepa tew makbe ze poison hepa ze tew gaibe gene chai di lei ze sa lei. Zai Assam ge tat tibe hechai kakge aipaube mushroom, poison mushroom kacheube tew makbe hepa hera pa ze tew tew gaibe gene mina hang 13me chai di de lei ze kacheu lei. Zai pelane tew ze Assam ge hepa tew makbe hepa ze tew gaibe mina hang 35me tew chang lei ze kacheu lei. Zai chi mina hang 35 gene hangsama i dai di kane hang 13a chai di lei ze kacheu lei. Tat tibe chai kak kai aize hera pa tew makbe poison mushroom tew gaibe gene mamai ge mina hang medaime chai di zai pau chai mai dam mai ge mina hang sekuime chai di de lei. Zai doctorme ne sa ze aize poison mushroom tew gaime leina nrui gu lei ze kacheu lei, zai nrui rui ze chai du lei ze sa lei. Chipau ziegene pe gu season chai sui ze chuna ting hepa tewbe ting de lei, acheu lei sedu hepa tewbe ge anui chî sing lu mak a tewme ra hangge, zai mâ nting ra hangge Zeme News mâ nsa lam gene nangnui haimena ze rang gai kedai de lei. Zai Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame ne Ukraine Mariupolme ze surrender tew ra hangge rang gaibe ndeu ge surrender a tew mak ku lei kagene herei loi ma tâne anui ze herei bam gu lei ze sa lei. Zai Russiame ne Ukrainian Lviv City ge missile peranchibe bomb kedibe kaibeibe ziegene chi puakpat ze Ukrainianme mina hang sename chai di zai mina hang 12me kahezam de lei ze kacheu lei. Aigene namai gu Zeme News mâ nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.